Salam lestari. Kali ini ada Nuri kepala hitam alias Bos Nuri. Berbeda dengan paruh bengkok lainnya yang ada di sini yang sangat menyukai biji bunga matahari atau yang sering kita sebut kuaci. Bos Nuri justru tidak menyukainya sama sekali. Bos Nuri sangat menyukai bubur instan bayi rasa pisang. Selain bubur instan, apalagi ya makanan yang sangat disukai Bos Nuri? Yang tahu komen di bawah ya.